咁做 delta elevation 咧，你記得啦，要 create 一張新嘅 DGN 啦，而呢張 DGN 係要 2D 嘅，咁你就 create 張新嘅 2D DGN 先啦。咁跟住咧，你就可以 reference 翻嗰兩個 terrain model。咁我提議啦，嗰兩個 terrain model 就分開去做啦。咁跟住咧，我自己都會 set 一個做 existing 咧，一個做 propose 嘅。咁佢就 make sure 佢哋兩個可以做 difference 啦。咁喺 terrain 入邊啦，你就可以揀翻個 function 叫做 elevation different grid，然後咧你就揀呢個咧做 terrain。跟住咧你可以 set 個 position 啦，一個element template 我就用 volume cut。咁呢個其實控制個 color level 啫。咁可能你就可以 set 一個可能 C 就係代表佢，或者你可以 set 個cut 就係 minus 啊，或者呢個係個 prefix 嚟嘅。咁你 set 一個啦。fill 啦都係 set 個 color 字嘅 color 啦，同埋 level 嘅啫。咁呢度可能你個 fill 就係加啦。咁我想1米乘1米啦嘅 grid system 啦 ，rotation 係0啦，咁用 cursor point 啦。跟住咧你就可以咧喺度撳一下 accept， 跟住揀 base terrain， 咁你就 base 啦 ，design terrain， 咁揀 design， 然後咧就撳 accept， 咁咧 accept 呢個位嘅。咁咧佢應該咧就會 display 出嚟嘅啦。咁你就可以 join production 呢個 scale 入邊啦，設到1:20。咁你其實咧就會見到佢啲字喺度噶啦，或者你可以咧去到1:100。咁你而家睇翻啦。咁如果你覺得個 minus 頭先個符號唔啱咧，咁你可以調咧去更改嘅。咁應該咧就會出晒嚟嘅啦。